Fırtına sonunda dindiğinde okyanusu derin bir sessizlik kapladı. Bir zamanlar kuduran dalgalar şimdi sakin, öfkeleri dingin bir huzura dönüşmüştü. Tehditkar bulutlarla kaplı gökyüzü açılıp uçsuz bucaksız bir mavilik ortaya çıkardı. Doğa sonsuz bilgeliğiyle iyileşmeye başladı. Fırtınanın ardından okyanusun yüzeyi yeniden doğan güneş ışığı altında parıldayarak huzurlu bir güzelliği yansıtıyordu. Deniz canlıları saklandıkları yerlerden temkinlice çıkarak dalgaların altındaki ritmik danslarına devam ettiler. Direncin simgesi olan martılar yukarıda daireler çizerek hayatta kalma ve umut şarkılarını haykırıyorlardı. Kıyıda insanlar hasarı değerlendirmek için toplandılar, yüzlerinde rahatlama ve kararlılık karışımı bir ifade vardı. Topluluklar, paylaştıkları bu zorlu deneyimle bir araya geldiler. Eller, kaybolanı geri getirmek, yeniden inşa etmek için yorulmadan çalıştı. Yaşamın tüm zorluklara rağmen ilerlemeye devam ettiği konusunda söylenmemiş bir anlayış vardı. Fırtına boyunca dimdik ayakta duran deniz feneri, şimdi direncin simgesi olarak duruyordu. Işığı, hiç sönmeden gemileri güvenli bir şekilde yönlendirmeye devam ediyordu. Hem doğanın hem de insanlığın kalıcı ruhunun bir kanıtıydı. Bir zamanlar kaosun simgesi olan okyanus, şimdi kıyısında yaşayanların direncini ve gücünü yansıtıyordu. Güneş batarken gökyüzünü turuncu ve pembe tonlarıyla boyarken bir yenilenme hissi vardı. Fırtına geçmişti, ancak direnç ve umut dersleri kalmıştı. Mücadelelerinde ve hayatta kalmalarında iç içe geçmiş olan doğa ve insanlık bir kez daha uyum buldu. Sakin okyanus ve fırtınayla yüzleşenlerin dirençli ruhu bir hatırlatma görevi görüyor. En karanlık zamanlarda bile her zaman iyileşmeye giden bir yol ve bir umut ışığı vardır. Sessiz bir koruyucu olan deniz feneri, sarsılmaz umudun ve direncin simgesi olarak ışığını yaymaya devam ediyor. Sakin ve huzurlu okyanus, yeni başlangıçların vaadini fısıldıyor. Okyanus çalkalanıyor. Rüzgar ve su girdabı. Gecenin karanlığında doğanın öfkesi tüm gücüyle ortaya çıkıyor. Tuz ve su zerrecikleriyle dolu hava, enerjiyle çatırdıyor. Her bir dalga doğanın ham gücünü yansıtıyor. Şimşek gökyüzünü yarıp anlık olarak sahneyi aydınlatıyor. Her bir şimşek çakışı karanlığı delip geçiyor. Dalgaların sivri uçları keskin bir şekilde ortaya çıkıyor. Her bir dalga bir öncekinin üzerine biniyor. Okyanus, fırtınanın öfkesiyle kırbaçlanan bir karanlık tablosu. Bu karanlık derin bir korku uyandırıyor. Rüzgar, hüzünlü bir şarkı gibi uluyor. Dalgaları çılgına çeviriyor. Her bir rüzgar esintisi dalgaları daha da yükseltiyor. Bir zamanlar huzur kaynağı olan okyanus, şimdi doğanın ham gücünün korkunç bir gösterisi. Bu dönüşüm izleyenleri hayrete düşürüyor. Fırtına, durdurulamaz bir doğa gücü olarak devam ederken korku kalpleri sarıyor. Bu güç, insanın doğa karşısındaki çaresizliğini hatırlatıyor. Dalgalar, kayalara çarparak parçalanıyor. Her bir çarpışma, doğanın öfkesini daha da belirgin hale getiriyor. Yağmur, okyanusun yüzeyine şiddetle düşüyor. Her bir damla, fırtınanın gücünü artırıyor. Karanlık bulutlar, okyanusun üzerinde toplanıyor. Bu bulutlar, fırtınanın habercisi olarak gökyüzünü kaplıyor. Dalgalar yavaş çekimde çarpışıyor. Her bir detay, fırtınanın şiddetini gözler önüne seriyor. Devasa dalgalar, derinliklerden dağlar gibi yükseliyor. Bu devasa su kütleleri, sanki okyanusun derinliklerinden gelen birer dev gibi, gökyüzüne doğru yükseliyor. Küçük bir teknenin içinden bakıldığında, bu dalgalar, insanın doğa karşısındaki küçüklüğünü ve çaresizliğini hatırlatıyor. Her tepe,
hayal edilemez bir güçle çökmeye hazır bir su duvarı. Bu devasa dalgalar sanki birer doğa harikası gibi tüm güçleriyle çarpışmak için bekliyorlar. Her bir dalga okyanusun derinliklerinden gelen bir güçle dolu. Kırılırken çıkan kükreme sağır edici, ruhun derinliklerinde yankılanan ilkel bir ses. Bu ses, insanın içindeki en derin korkuları uyandırıyor ve doğanın gücünü bir kez daha hatırlatıyor. Dalgaların çarpışması, sanki dünyanın sonu gelmiş gibi bir gürültüyle yankılanıyor. Okyanus tabanı, yukarıdaki çalkantılı kaos içinde kaybolmuş. Uzak bir anı. Bu kaosun içinde, okyanusun derinliklerinde saklı olan sırlar ve gizemler bir an için ortaya çıkıyor ve sonra tekrar kayboluyor. Şimşek tekrar çakıyor ve sahneyi hayalet gibi bir ışıkla aydınlatıyor. Bu anlık aydınlanma, okyanusun karanlık yüzünü ve dalgaların gerçek gücünü gözler önüne seriyor. Her bir şimşek çakması, doğanın gücünü bir kez daha hatırlatıyor. Dalgaların gerçek boyutu kısa bir an için ortaya çıkıyor. Bu anlık aydınlanma, dalgaların ne kadar büyük ve güçlü olduğunu gözler önüne seriyor. Her bir dalga, sanki birer dev gibi okyanusun yüzeyinde yükseliyor. Yollarındaki her şeyi gölgede bırakan devasa boyuttalar. Bu dalgalar, sanki her şeyi yutacakmış gibi, yollarındaki her şeyi gölgede bırakıyor. Okyanusun gücü, bu devasa dalgalarla bir kez daha gözler önüne seriliyor. Okyanusun gücü, tüm ihtişamıyla sergileniyor. Hem hayranlık uyandırıcı, hem de aynı derecede korkutucu. Bu güç, insanın doğa karşısındaki küçüklüğünü ve çaresizliğini bir kez daha hatırlatıyor. Okyanus, hem güzelliğiyle büyülüyor, hem de gücüyle korkutuyor. Kayalıklara çarpan devasa dalgalar, doğanın gücünü bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu çarpışma, okyanusun gücünü ve insanın doğa karşısındaki çaresizliğini bir kez daha hatırlatıyor. Aşağıdaki derinliklerde garip yaratıklar dans ediyor. Bu yaratıklar, karanlık okyanusun derinliklerinde kendi dünyalarında süzülüyorlar. Her biri, hayatta kalmak için benzersiz bir strateji geliştirmiş. Fırtına tarafından rahatsız edilen bu yaratıklar uçurumdan yükseliyor. Fırtınanın gücü onları yüzeye doğru itiyor. Sanki doğanın öfkesiyle dans ediyorlar. Bu yaratıklar fırtınanın kaosunda bile hayatta kalmayı başarıyor. Ürpertici, biyolüminesan ışıklar karanlıkta titreyip yanıp sönüyor. Bu ışıklar derin denizlerin karanlığında bir umut ışığı gibi parlıyor. Her bir parıltı bir yaratığın varlığını işaret ediyor. Gözleri fincan tabağı gibi olan balıkların bedenleri doğaüstü bir parıltıyla çevrili. Bu balıklar karanlıkta avlarını bulmak için büyük gözlerini kullanıyorlar. Onların parıltısı derin denizlerin gizemini daha da artırıyor. Kargaşa tarafından çekilen köpek balıkları suları devriye geziyor. Silüetleri şimşek çakmalarına karşı kısa bir süreliğine görünüyor. Bu köpek balıkları fırtınanın ortasında bile avlarını aramaktan vazgeçmiyorlar. Bir adamın gövdesi kadar kalın olan dokunaçlar suda yılan gibi kıvrılıyor. Bu dokunaçlar avlarını yakalamak için mükemmel bir şekilde evrimleşmiş. Her bir hareket derin denizlerin tehlikelerini gözler önüne seriyor. Bunlar mürekkep karası içinde saklanan devasa bir yaratığa ait. Bu yaratık derin denizlerin en karanlık köşelerinde saklanıyor. Avını bekliyor. Onun varlığı derin denizlerin ne kadar gizemli ve tehlikeli olduğunu gösteriyor. Soğuk ve hesapçı gözlerinin hafif parıltısı tüyleri diken diken ediyor. Bu gözler derin denizlerin en tehlikeli yaratıklarından birine ait. Onun bakışı avını dikkatle izlediğini gösteriyor. Derinlikler canlı, hem güzel hem de ölümcül yaratıklarla dolu. Bu yaratıklar derin denizlerin hem büyüleyici hem de korkutucu olduğunu gösteriyor. Her biri bu gizemli dünyanın bir parçası. Hayaletimsi deniz anası uçurumda süzülüyor. Bu eterik yaratıklar karanlık okyanusun derinliklerinde parlıyor.
Onların varlığı, derin denizlerin ne kadar büyüleyici ve gizemli olduğunu gösteriyor. Yağmurun arasından soluk bir ışık beliriyor. Bu umutsuzluk girdabında bir umut ışığı. Çöken dalgalara karşı kararlı bir şekilde duran bir deniz feneri. Işını, karanlığı delen ince bir ışık parmağı, insanın kalıcı ruhunun bir kanıtı. Fırtına devam ediyor ancak deniz feneri bir umut ışığı sunuyor. Güvenliğin, karanın, hayatta kalmanın vaadi. Okyanus bir terör yeri olabilir. Ancak en karanlık derinliklerinde bile her zaman bir umut ışığı vardır. Fırtına yavaş yavaş dinmeye başlıyor, deniz sakinleşiyor. Deniz feneri fırtınanın ardından dimdik ayakta duruyor. Güneş doğuyor, yeni bir umut getiriyor. Kuşlar sakin denizin üzerinde süzülüyor. Yeni bir günün habercisi. Deniz fenerinin ışığı gemileri güvenliğe yönlendiriyor. Okyanus artık huzurlu, deniz feneri uzakta parlıyor. Deniz feneri umut ve dayanıklılığın bir sembolü olarak duruyor.